الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يجينا الله دعاني سبحانه وتعالى يغندن بوكهمانتي kisiyendo tigandenga awa annabi ñimmum po kananken kamma muhammad bin abdullahi adi dunkonundi sahabanu aɗo sero serega tokkiɗo annabi ñimme ke battenga kattale hemankotanga maremu kegana girno harsa owa continue ɗo darsum battenga tafsirul qur'an al karim e suratul maida allah dali kallamuntenga owa gilli ayanga tandumen do aya ñirundinga allah dungenda baraken wa allah ñagana jalla fi ula taage kundu ana rago dangan qur'ana ke barakenga ana yanko kanun ana yankandu o kanun nogonde ar muslimen kanun jukko humanten nogon oda allah ñaga hamira hinunga lasminta hinunga o gombontenga allah kitabe ñimmendi kitabe kebe agada yankandi yandabe ñimmum po urgunten kamma أغن كتاب الله لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه وانياغنا أنوالي على كثيرون كيغنا كيرنونغاني وكونتين داسونا اقرأ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الرسول دارو أغسي كيبه كما نندا كننتي kitabi gankon galliganton gondi ikanu allah woni junubunun suka farniya woni ronde arjannan nogoni neman arjannanka igalliganda sallen cigindi ila tawratan cigindi yalinjilin kitun cigindi ado gada kebe yankane kattiya nangri kamanga gayenge yigene gelli kamma bangiya adi wure bangoni warjagana karasu dambe yogonuwa alyahudiyanu kudo wan nasaranu kuno wondi kunyan nakandu ganko nyai isigittelengonta on kamma kaho gabe wano ngani kunya fasikinu nyai iga kebe gollina anta gemme allah lenki kamanen to dangani ya ayyuhar rasulun yanken fare balligh ma unzila ilayk annan kiyen wundindi honga kebe ogada yankandi kattanke muhammadiya min rabbika kebe agilli gellan kamanga ayani kitabe ke kundu anna bangandi وإن لم تفعل جلّنغ ما كن دبرتا أما فارنا وكيكي عندي فما بلغت رسالته أنا هو كتبك أما كو أتنا ما فارنا وكيم وانشو أكي عندي والله يعصمك من الناس ما كانوا الله وانتنا بكا سرنا إتكيا ينقين كاني تنغندانو ني فارم فننا كو أولنكي أوا كانن كو بريزدانونغا تنغندانو ني هننا موغوي kempa katambil lagaru faren kam manna muru hina ina dunga magannallo khabirem be ke aya ga yan faren kam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nanti wallahu ya'simuka minan nas alla wan tangana bakka soronga farenti tanganda ngale da kasanki bakkin karonga alla tiwin tangana naam إن الله لا يهدي القوم الكافرين الله أنت سرين كندنا سربنا سران كافرين قل محمد ننتي يا أهل الكتاب أنكن يا قوم كتاب غانكو لستم على شيء خانت هربانه كما جل جيننا حتى تقيموا التوراة ما خانا التوراة أن كيتون تجندي والإنجيل أو الإنجيل أن كيتو خاندا كون تجندي وما أنزل إليكم من ربكم أدو غدا كبي أن كان كتا خاي نغري كما ما خاندا كين تجندي نانتوني تي محمد يا ولا يزيدن كثيرا منهم القرآن كي أن كأن سرقة بجدني نغنديا
ما أنزل إليك ولا ناتي ولا يزيدن كثيرا منهم ما قال سرقب جيدي إنو غند ما أنزل إليك وقد كبي ينقن كرتن كمحمد يا من ربك نانغران كما آية القرآن كيكندو آية قيم بيكندو تاس آية أنا ينقفارن كما أنا كافر نو منافق نونا أني كنت لنجيدني من يا طغيانا وكفرا فاسغا غدو كافر أو كما فسق تاغو كافر أو أني تلنجيدني كيا كما أو مؤمن نون كل لغنا وكون جيدني اللي من أنكاهنا فلا تأس على القوم الكافرين مغسنو كافر كما كافر أنا هلكي مغسنو كما مغسنو على هذا مسقل جرا إن الذين آمنوا الله دالي أغاكم مؤمن أغاكم منو غاتي غاتون وندي والذين هادوا أدو أغاكم منو غاتي غاني اليهودية نونا والسابئون أدو ساني باتا نونا والنصارى أدو كوبينو غاني والنصارى من آمن بالله تربنا تونغوندي غانو غوني تي الله واليوم الآخر أنتم غونتي لا غراكوتا غانتي كارنا مولي غانو غاني أنجاغا يانتم غوني تاي وعمل صالحا أندا غولي سيري خلاص انتن غولي فلا خوف عليهم كانون تكون كمانو كمالي خيامان كوتانا ولا هم يحزنون هم كمانو انتا سنونو كيان كوتا نيما باني فرينا أندا وركندو اليهودية وكي توكي هتي هويا غولي كيبي غانو كيني هونا خسروا سرنا اليهود وكي قل لك تغنو أن كافر محمد بس قلنا وكأن تغنو نصارى وكأن نصارى وكي دينا تغنو أنتم انتفارين صلى الله عليه وسلم أنتم انت لا ركوتنا أن قل سرن قل لا ركوتنا الله والنيمان ولا النيمان كان الله كانوا نيما كن كوتا نعم لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل الله دالي سبحانه وتعالى ويلايد لغا لايد قط ين قال بني سلام رمونا ده وأرسلنا إليهم رسلا ودا فارون كي كاتيا ده كلما جاءهم رسول برو فارن انا ركاتيا بما لا تهوى أنفسهم فاركن ركاتيا دو هون انا ركاتيا كيبي ماغي كنيون كيلونغا فريقا كذبوا جماعة وانو كنا غارانديندي وفريقا يقتلون جماعة وانو كنا كارندين دبرني وانا بني منكرن اليهود والنصارى جي كومبا كوند فورتوغال ودا لايدو قتل لغي ياغل التوراة نو نانتين تونتي الله او فارون جو كوماندي خفارون انا ركاتيا فارو كودو هيبي ngana adi kunga adi lungunga magimta awa kemba di golle gagel no yogonu wa farun garani yogonu ikarni na وحسبوا أن لا تكونوا إذا كي أجيك نانتي فتنة إذا كي أجيك نانتي أنت يعني يكون دعاني ينعن قتيا كيف فتنة يرون عذاب ينعن قتينا فعموا النبي نمو كرني وحسبوا يكون أجيك نانتي النبي نمو كرني ألا تكون فتنة كنت ينعن قتيا ده فعموا illungu madi hinki bakatongu ngallenga وصموا illungu bakatongu mugundenga de ثم تاب الله عليهم andawari sagi allah ri tuuragi dangani kadi ثم عموا sagi iragi kadi nampinki وصموا illellungu no kadi كثير منهم sergabe ngai no onni ken kota ille kadda sankonta o ke gollenye de والله بصير بما يعملون allah kunnu ngalla nyani aga golle su de barnde لقد كفر الذين قالوا كم بقى كده كي آية غيرني هي ببنغانو نانتي والنصارى كوني كافرين ما هل السكة كده كم كما ننتي لقد كفر الذين سرون كافروا قالوا وبنوغاتي إن الله هو المسيح يكوبنوغاتي المسيح كنا يعني الله يعني عيسى كندو ابن مريم مريم الرنيو كي كندو إتا يعني الله كو سربنوغاتا كي كندو كو كمان كافرين وقال المسيح كن عيسى تي يا بني إسرائيل أتي إسرائيل الرمونغو اعبدوا الله إسرائيل كيكو أتي قرأ الله باتو ربي وربكم جيكا ما دو كنتو كما إنه من يشرك بالله أنه ننتسرو سرنا هلندين كو الله فقد حرم الله عليه الجنة الله أرجنا أرجنا حرمان كن كما ننترنا الجنة ومأواه النار أنك من تاو دينغرنا يمبني نغني وما للظالمين من أنصار أما يا الظالمين دعاني قلت تونيون يعني ديمان دنا إذا كم بقت هلا كفينك سرنا ندروتو أنقول نغني خوتمان نيان نغني هنة جلنا نعنقد تسرونه والله ثم والله 3 مرات والذي بعث محمدا بالحق النبي نقول الله كبير محمد خيتي
nayanda mi menga sero sere na karando hilla kape ha karangol lunci bono freng har ba anta nyimo pesi nen tank bare ngade Allah ga notanga bakay la kape naam لقد كفر الذين سرون كافرغو قالوا كوبينو غاتي إن الله ثالث ثلاثة إذا الله نكمن ننشكني الله إذا الله كمن نين مريم نكمن ني إيسا نكمن ني كوسك إذا تغني كنويل آلهة الله ونو كمن نين ومريم كمن نين وإيسا كمن نين أخي إذا الله كيني سكني الله قالوا لي ألان شروني وما من إله الله دالي سبحانه وتعالى إلا باتي كمانين تنونغاني إلا إله واحد كبي باتي نغان تنون كما أغانتا كمان باني الله وإن لم ينتهوا قل لي ما هتبك كي قول لي أما يقولون إذا كيف يكون إتي واحد أدو أحد إتي واحد كندو أنا كون نقصو أنكل لمندي اثنين أما الله ما قرنا عند واحد فارما كهرت عند الله واحد أنتم واحد كنو دعامين قال بنقول نقول الله ده تقول نغني سرنا كنو كتر الله كان قوم بينا أمانيا تقول نقول الله نه دعام قاتنا أحد أما تقول هو الله أحد أما تقول هو الله واحد واحد يتعنا أكو ربنا شيء كان نعم نعرف كيف أننا من ده نقول angati wahiduta angati ithnain kem bakati ke qaida qore ga muslimin maga tonon maga idan kem bakati Allah subhanahu wa ta'ala maragati wama min ilahi illa Allah wahid ilahun wahid kem bakati Allah subhanahu wa ta'ala kamanen tanungani kamane ke kube abatengan ton kama aganda Allah subhanahu wa ta'ala ba'da ahad la yamassanna wa in lam yantahu amma yaquluna اليهود نقول والنصارى نقول قد الله نسكندين يي والله كما هتبقى كده مكنا لا يمسن الذين كفروا الله انا سر لغاني ميمه كونا كافرون منهم عذاب أليم إن غني ينغن قسم بوتورين بينغا إجماع هتكيد جامي وإن لم ينتهوا عما يقول إجماع هتبقى كده مكنا لا يمسن الذين كفروا مگر يمم ميم يكون كافر منهم إن غند عذاب أليم نعم أفلا يتوبون إلى الله جت إن تتوبين كتا الله يبا ويستغفرون إن الله نجا يمبينا والله غفور رحيم الله نغفرنا نني هنا نني ما المسيح ابن مريم إيسا من يهربان يا مريم مريم كندو إلا رسول aganda fare ni isa kundu qad khalat min qablihi rusul farun danga kane rabbil garin farun danga kane wa ummuhu siddiqa ama kundu tongun dana yakhren isa ma kundu tongun ta khore ani kuna yar maryam kana yakulani ta'am isa di ma isro fil sunyi gande yegan allah ken qadday gen subhanallah allah akbar lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allah banakin ahad ndungan ahad tunkaban ama hataji hohoy suruni hataji jinna kat Allah subhanahu wa ta'ala nanti Allah gabre mani subhanallah Allah kembrini me ay me bi ibro ade samadu re kebe Qur'an gondi arabun ci fakane samadu ne kebe ga sikki du anda sembe hoy magas man de Allah subhanahu wa ta'ala hajinya kursi yade Allah maju Allah nda kursi ha sama du kene ke o kebe man nan tembe hoy an kem bayta o anga matta o ni an daw min Allah da on kam nun yenna an tembe anga har ni kam bay sembe hoy ni gi na bo ngure en de min na sire sura da terne kam nun yina Allah te man nan tembe hoy Allah kenye ni kenga sama do de sembe hoy ma hada ji halba wala angana no ko man da korrame ya kam korrame ge ta on den man amman nan man ken nan tembe hoy dulle ngala ga man daga ho mu ran nay ka Allah subhanahu wa ta'ala kini samadu ya kimma hata jalba yana fam tir samadu ni kiyen samadu ke gan duran tikane an gan nyawo yanga ya kame kallan kote man nan tembe ho si an ta ko hakka mambir no ho aga nyawo nya himpe man nan man bare ndana himpe nga sikka be no jorin naga man nan pada yana naga sikka sun ta no man nan bare khen ko nga man nan pada ji Allah ken gan samadu ni jalla fi ula Allahu akbar ngana qur'ana kala Allah gati
ana qur'ana kala Allah ganni matellan kanne ati innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama sebedu go Allah to kunyan kan Allah wato so ni goddi na lemmen da jarri ana gore ki ngonde Allahu akbar Allah gan wala lan ci ron كان يأكلان الطعام itadi mai filli gande gana انظر كيف نبين لهم الآيات aha annam paindi kam mogani oga bangani dangani kayfinu kubeno kulle gani iga koyni nan diga me kebe konno diga me ken diga murenye igati isani kamane adima ثم انظر أنا يؤفكون lagan nam paindi kam mogani kusuru koppen baka Allah kayfinu kuyen قل Muhammad nan dirangan أتعبدون من دون الله yogakum batni gelalla tananyai ما لا يملك لكم ضرا kebe gantam toranta ho aranta marna kadang toranta marna kadang ولا نفعا aranta munna ha kayan tunu hudnu katanga kem bakati akibi batta aranta torat ni katanga aranta munna har aga hudu aranta toran tunu bakan kam makadi na ha aranta en ahudnu katanga والله هو السميع العليم الله كن مكانا نينا الله يتوانا نينا الله يتي عمر بن الخطاب رضي الله عنه اجي جلم متنو يتا كده تمري ده بركونا يا جلان تمري اجلم منما تمري كنا ملمننا جموندي رانغنا وانتنا يتي كوري تي كيل نون دولن ديرغا ارو كوبودي باكي الله كنيغا dulle ngama kini ga dulle Dakar يا غبي علي na haga ne kenyan fa na hosira ya bosira mana kenya ga cikan da Allah ya wala lan kenya ni allati ata'buduna ahakum badna min dunillahi nan bangi Allah ma la yamliku lakum darra kibi garan tura marna kada ngani wala nafa anda munna marna kada ngani Allah keni muka tuna ni subhanahu wa ta'ala قل ahmar nanti يا أهل الكتاب ya kitabi gankongo لا تغلوا في دينكم kama garage ka khemprandangini ka dinan nogondi غير الحق to muntana ka kiya utuna ngolle bay ولا تتبعوا أهواء qaumin قوم kama ga baro suron yon killum battenga ka sirebe nu ga dangi kakane igani fesken tangulu be ndabarni kama waro kumaten ولضلوا من قبل ikun chanko era kabile garne kakun lenkane kenne kun chanko وضلوا كثيرا serega bera ila serega bera ga na san konni suron no gonde وضلوا عن سواء السبيل ifir hanon diga men mani tu uzera bonillah e gara ke go wan wala hulian ken kemma ho to non wala ma ko Allah har banan tam wa an to hakamma o daga nan man qur'ani mi ran an sa sire manyan to in Allah gadi waran qur'ani ba ma amma siran nuni su qur'an na qotiyo maka kafirun ko wala wucin ne kayyandi itto gelu ko ngai amma fam yandi to gelu kenyani ikun chanko ban makkan ko nyaawala diya batin yani kida bigan ko hana ho gari yakrin har fara sallallahu alaihi wasallam annabi ma ngare gar hira aga illa ka taqriyatu kubra qariya man dabar arawtu ala katta koyi habatu nirme kene warqat bun nawfal kinga qissan kitabun naw sahih al-bukhari wa warqat bun nawfal akenya gara wan nasara gonda bariya wan nasara dina ani kitabun jana amran qan ngondi ana sa na kitabu kuilla ne translate agi illa kinga ni wan nasara dina nyakam ho ana khadija do kedde alle kun ara ki gole be bare kem bara ko nan do ko na dinan du keno wata le tirdi amar ka kinga ri gbar nga ko dakisa kam ma gbar nga ra woni bana kinga ra faare nga bana agara tirni gbar nga pas ma wati ki mena nabi min lagar ki bar nukum ki be yan kanka man namuswan namusu to ala wuli nyina jibril khil namus atike yan ka musa kam alayhi salam kem bagadani kita ati farna ati an kiye ngalle ga nyin aga ndinni su nyande ma demande posten bente khamba khisa warqad bun nawfal ila faran tiri di warqad bun nawfal qbarna kama tawar janna Allah tawar janna kem bagadi warqad bun nawfal faran annabi ma ngarne ko tambe nande anta rasulullah ken faran ken warqa fatiha radiyallahu anhu ya sahaban anya sire fatran churin na وضلوا عن سواء السبيل إحسان كبك كلهم بوتل ونتنا لعن الذين كفروا الله دالي سبحانه وتعالى
ila yemullaga ni langa kubinu wa kafirahu من بني إسرائيل gali bayin salar mun nogondi على لسان داود dawru nenen kamma igara Allah kuta dawra li langa وعيسى بن مريم aro Isa bana Maryama nenen kamma ذلك بما عصوا ato ngde ke iga kute وكانوا يعتدون inya gelli yadan ton kayde yada Allah gingun kamma كانوا لا يتناهون عن منكر fa'aluhu ijiku yego hege kanu ikunya la yatanahawna an munkar indame ka wana bakka hibre nyen fa'aluhu hibre kenyen indame ka wana bakka iti kunya al yahudianu bana salatu nunna nyana indari indasere yalla kuten kama indan ka wani lenganga na bara ko mayna amma kima rimya awakian kenyen kuna kanu ini la yatanahawna indame ka bana an munkar fa'aluhu golibren nyen na لبئس ما كانوا يفعلون هم بنو ين golle ke be barnde ترى كثيرا منهم Allah ejiko tunakum ben selango atan nasre gabe wari no gonni يتولون الذين كفروا ina surunya bi sallim ma gunu kubinu wa kafiru sanna wari iro kunyi na men jamu لبئس ما قدمت لهم أنفسهم hom bono yen kinu ngara ke be kandidangan ham la ra ko tay waya perdem an سخط الله عليهم bo Allah bu deni kam Allah bu deni kam aha وفي العذاب هم خالدون yang gang kata ki kan la ra ko tay tokkunu ya bada ila kesum gi troli ولو كانوا يؤمنون بالله igal ligani kan to wonete Allah والنبي ado annabi nyimme ke kundu وما أنزل إليه ado gada kibe yang kan katta annabi nyimme ke no qur'ana ke ya ما اتخذوهم أولياء imay kafir no kutti gini bi sallem ولكن كثيرا منهم kagan dasre gabe no gondi nya فاسقون fasuni idan wa ala bansaran ko ala hulunuma igara kafir ko yemme nyoro dalle be an atwa furta kunna magad huti kunga bani kunje ko ntenye nyi kunga kami mama fam isa ko nteni nan ti kunga ho kin khafarenga kunga na duguti kun kitemure inna to ngoni ti farenga banta ago kumbai waybe afiri ni mal danda afir Allah kam paga diga mun ti xibar no on dama sutiya naam لتجدن أشد الناس عداوة ko aya ne binu garne ko kundu ko hatu inde nanti al yahudiyanu yaqunna qundangin ten muslimun kam nan qoto wa nasara al yahudnu mushrikun illa kafan yaqunna qundangin ten muslimun kam nan qoto wa nasara Allah ya kunna bawani farenga sallallahu alaihi wasallam agada qur'anan qara wa nasara ngum kamma najasi banginga sahabu ngara qur'anan qara akota wa nasara nyine akota ikunga akota itongondi iwa kota na kenat la tajidanna atadda nasin mangara surumpo gabenni surumpo qotenni la tajidanna asadda nas anna surumpo qotenni ne adawatan ha عداوة للذين آمنوا qonna unga yemunda no kubinu ga tongondi اليهود al nyen والذين أشركوا alo kubenu ganya hilla kapano ku hille kunu ku qonna kun qotenni mu'minun dangan di mana ku mara mu'minun nan qodo siran none senyi kam ولتجدن أقربهم mawaddatan anga nyini serebe kanu en potin tantengi dangan fonne للذين آمنوا soron dangan kubenu ga tongondi الذين قالوا kuni soron kubenu ga ti إنا نصارى nan to kuni wan nasara andawari anna wan nasara ko kunyam pinnene honninde muslimunga dina al yahudin kubenu ga dunan qulatenga ga tere idi ga gonele mawdo mi wat wan nasara ko ikunga andira me hamu honna qawl yahudiya jami andira tabe نعم. ذلك بأنهم منهم قسيسين قسيسين الله دال سبحانه وتعالى والنصارى نكو يكون إيا كانوا ينغان تنتا هن مسلمون دنغاني
asmo ngitul man ya dhalika asmo bi anna minhum qissisina tuwanu yukun gondiya ورهبانا arbatana khoro وأنهم لا يستكبرون يكون بين تدو خوردين تدو خوردين عندي رامي هملو نعم وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول يلي أنا مغي هونغا كيبي وغدا ينقني فارن كما صلى الله عليه وسلم أين قرآنك ترى أعينهم تفيض من الدمع أني يا هونغا لغا غوجني يلي يا خنجينا يلي الله كننا مما عرفوا كيبي غداتو من الحق يلي تونغا يا تونغو كيبي تلي إننا كوبانتي يغسنا ونو يقولون ربنا إيواتني أو كمانو آمنا وكوتونغوني محمد يا فاكتبنا مع الشاهدين أنو تغنونجا كاين الشيدانونغا نندو تغن تنفارنغا وما لنا ألا نؤمن بالله منو كودانغاني وكان تغنوني تي الله أنا وري من هكيكو منو كودا وكان تغنوني تي الله وما جاءنا من الحق أدو كيبي غاركاتو يجلي تغنونغا منو كان تغنوني ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين ونطمع وتامخني وخنيني وكموندا كسوة نحسر باني ونطمع وتامخني أن يدخلنا ربنا وكما نورني مع القوم الصالحين كاين سرسرنا فأثابهم الله بما قالوا كما نندي براجي تيهون اغرا كيبكو جنات تجري أرجننا نونغا غورنو من تحتها الأنهار أرجننا نكوري ولا لقو غورني وره خالدين فيها يواتقو أرجننا كنو وني وذلك جزاء المحسنين أتكي من يسرون تيمي ستورنا كندوا والذين كفروا الله دالي سروكو بين وكافرغو وكذبوا بآياتنا إيغا كافرغو إيغاران دينيتو ولا آيانونا أولئك أصحاب الجحيم كون كمان نيني جهيما دونكونونا يا أيها الذين آمنوا يا يمكو بين واتونغوندي لا تحرموا طيبات ما خما هم بو سنين لغا حرام أحل الله لكم الله غدا كين دغنا لا تحرم طيبات خما هو سنين لغا حرام ما أحل الله لكم الله غدا كبي دغني غدا خما كيم برام اتيكيا كوندو ايانقا برمبه عندما فضل بعض الصحابه عدم اتيان النساء sahaba no ku yogonu gada hunelle ma wonda bananti kunta inta kapalle ma wonda banti ya wonna ya haren param duma I dumi sume nyakamma aw nantinta igo honu yogonu igana kamanen para ke kunanti kama ho senne ki balla gada ganna gada kama haram duma ولا تعتدوا amma ga ya da nan dangi qimpanga إن الله لا يحب المعتدين Allah nta ya dan temmundale وكلوا مما رزقكم الله qayge kebe Allah gada khawar jaga bakkai حلالا طيبا halalen bo senne warjaga senne be Allah gada nyakara ne kana iga واتقوا الله agana du korosi Allah الذي أنتم به مؤمنون haga tongunenti Allah kebe aga du korose لا يؤاخذكم الله باللغو ken gora tirinde kebe gari kunin kibarenga kunele kafara ko ayno hadan kunya bangan kamananti la yu'akhidhukum Allah Allah ntagara bilaghwin qagarrabu digamunga في أيمانكم khakuni no gondi kune be anga ma khere Allah ndallagante ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان khaganta kuna yu'akhidhukum Allah wa khara bima aqadtum al-ayman khakuni kubina khaga de tahu angan tobe nanti wallahi annan tobe kan tobe ben kamena lagante فكفارته إطعام 10 مساكين kitangana kune be tahu anga kunanga ti wallahi ndakede barni anga mun dana da bari magala barne gelanga mun da barti kafara kinan anna miskino tammen na kunye gan itiam 10 masakin anna kunye igandini من أوسط ma ما تطعمون أهليكم min awsati ma gelluhum fo na gandun kanga igu ho na gandun ke tuti'muna ahlikum qaga gadun konun nyigani igu ho beya angan andi mba nyigani maro nyega anna kem maro sorno walla ille walla hoto na gadi ba
kebe akaga gadun ko nun nyigani tay anna ku miskino tammi anni gani tikene أو كسوتهم gellangaranti gandini anni fetu fata miskino tammi anna kompile le banasuya أو تهرير رقبة walla angaranta kenane allanta miskino tammi gandini allanta miskino tammi fetu fatna anna komi xanne foro ومن لم يجد فصيام 3 أيام serebe gama ku kita ku sikya ina do mi batte tartibu nyai amma bane kita kem bagati kita fasiyam 3 ayyam anna bido sikisum bido sikyanna kiyan sumunde dan kune ge batten ku dange palle gelanga makku kita ذلك كفارات أيمانكم ati kiyana gelli kakune ngal kafarni kiyade إذا حلفتم bidan be kana kune واحفظوا أيمانكم kama yante aganya mo so kada kakune untangade ma kune ho kam makundun kundunga aganta mantora ngana re labudanga kana kunya serembe kunya ille ngana karanga na yonu kune lo balanjin no nanda anta emenda kune ngen gelle anda saqay seren nan kan nan korosiya de kune beti hoya kunu kune nan kawanga na kune ho hoyi na teke kenyen kat wala keke nike diganta ka amara Allah da kwadi kuna na gore ni jasante wala tuti kullu halafin mahin serose wallahi billah wal agar garante jasante kala kune Allah ti kada kune untan hadne ga ma kune sonda zakiya ha kune kara una tonu ngan ngane kune labu da man nan kune aga jumu nya han kam ko anda ki yala ke kune be so ngada barni ko to ko adunu ngan kam de Allah ga no le halan tiron كذلك يبين الله lakum ayati kundu imyani Allah ga bangani kadangani ikay finunga لعلكم تشكرون ami ade kana Allah ni man kufa يا أيها الذين آمنوا aga kumbenu watunga ne ka kum mu'minu إنما الخمر dolo والميسر aruna buren kille kite mogone والأنصار lotoriyende ama fam man tak da jiwaya kurman na banna aga kurman na miskinya sira burga gello ken non wandi gallem fayro ken non na buren kille kite mogone ane haramen kam naam والأنصاب aro jalan tollu والأزلام aro tagani sollu ko kan jalan tollu ni daro wara kebe konna ni gamman jan tollu ko ga gi seddu kun hay kuntu akunwa ati rejisun isumi gen teyni su sobinten من عمل الشيطان shaytan golle nyen فاجتنبوه kala to bakke sallu balla aswa ken wonne fajtanibu qalu ta bakke لعلكم تفلحون ami adi khana taqen gidan anda wara kun khara kala to bakke ya he ya garu ko ndu hemen ye tere kam hari kam men qalu le ya tan ko an tadagana aram ten nan tangar do torin kununa ana mari khilli hakati bon den nyimbe na kadu an tadagana islama on nakama ke gemu be go ma mo en ga su haramun ten magari hararai asu haramun ten haram de ko hakatu ten Allah ma hakati gini tere ngato naam asu ka hine kiyade lenki solom bara le len tawndi ga ke gemu ga ka sen tawni mina benda wutu benda ganya nawtu on daga hakkan gen tayu haram din dalle ke kemen dalle ke so hay ke asu huway min amali shaytan al shaytan gollen kan min ya anda walla shaytan dalle ke mega min amali shaytan shaytan gollen sheikh doro من عمل الشيطان إنما يريد الشيطان أماري أدي الشيطان كنا مندا أن يوقع بينكم إن نرني غنا العداوة والبغضاء كنا غندو خوتو في الخمر دولون قبارنا والميسر أرنا برين كل كتمغني ويصدكم عن ذكر الله أنا أكوب بك الله بينكم أنا توانا الله ينكون كي أنت حسنا أنا كلو درك كتوكه وعن الصلاة أنا أكوب بك سلنا سلوا وادي أنا كي أنا سرقة برا نقول أنا دورو كيا هاي ربي يمينه
فهل أنتم منتهون الله سبحانه وتعالى قد دهتنا كي أمو نعم ما ينهى نقرأ فهل أنتم منتهون يلا قد دهتنا يبا عمر بن الخطاب سكيت أتولا ورا أتولا ورا نعم وأطيعوا الله الله سبحانه وتعالى ها شوية جريبة نغاني ها نعم وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول أغنى الله بدو غنى فارم بتو واحذروا أغنى أكيلون تو فإن توليتم قال لي غنى غفل لكوي فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ دورو درس كده وندا أنقل على جرومين أوكي كين غير كين فامي نواري الله كنواري يلانشون فإن توليتم واتوا الله غنى الله بتو واتوا الرسول أغنى فارم بتو واحذروا أغنى كانوا كفل للسوريين واحذروا كذا فإن توليتم قال لي غنى غفل لكم يبكى الله سبحانه وتعالى فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ أغنى تنانتي هو هندوكو فارن كما أغنى فارنا ونكين دمبانة كوت كيبانكم المبين بانغاني دانا كم بغاتي فارك كنا ديغامتي كن سورنا بانغاندي كيانا كين قصركو ورا كيلن كين كما كي كين تفارك دي توانا نقام كم بعد فورس ما سوركو ولا بكرتتا قد كيني نانكين أكوتا نعم ليس على الذين آمنوا أنت سرون كما كوبين غاتونغوندي وعملوا الصالحات إذا قولي سرن قولي جناح فيما طعموا جنوب سندي أخذ كيبي إيجا قلت دولونا ولا نابرين كل أندا نيانغرا لوتورنيا كذون دخل سكورون كتا هو هندعنا كتا إذا ما اتقوا بيرم بانغ نيانغا كانوا والله وآمنوا أنغا نيانغا تونغوندي كتا أندا تونو أنغا كانوا والله أندا تونو أنغا سكيبي كما كين كين جامبي كده هو هندعنا الإسلام يجيب ما قبله خيمة أنغا كين كده أنغا تنون قانون هاني أنغا ما نيانغا تونو وعملوا الصالحات أنغا قولي سرن قولي ثم اتقوا فأيان كانوا والله وآمنوا أن كانوا والله أنت لن يريد لمن أنكاهونا ثم اتقوا فأيان لكن الله غدي وأحسنوا أن لن نقول لنشرني والله يحب المحسنين الله كي يسون تيمم من ذلك كم بقى كده أم بدرجة قرن كده كيابتين نعم يا أيها الذين آمنوا أنكم بيغاكم بنوغا تونغوندي ليبلونكم الله بالشيء الله وغا جرمتي هونيا من السيء جل واللامبونغا تنالوه أيديكم فكتونغي كتنا ورماحكم أدغا سرمادونغا ليعلم الله أنا تكي كندو غنينغا أنا تسرعنا يهيجونغا أدو أمرا واللامبونغا ودanga hal antaka nakri khaniho kem baga daga makka kan gunduro nyai walla mbolla wa no wora ma akara kundu Allah wala ngana men nakare kala da haram ka jarabin ta honyin raga jarabe na rugo an karanga anya ga bu ndenga Allah wakitna kala ta kama an na nakari an garal ka faram wa narin ki ay katake kenati la yabluwannakum Allahu mal la daga jarabi shay'in min as-sayd gelle walla mponunga tanalu aydikum Allah ka tankitinga warumahukum adaga bundamu gawlubi ngama khara wakitna ها ليعلم الله كل الله ما الله ناتو بانغي قول النغندي من يخافه بالغيب كوغان كان الله هو كان نغندي فمن اعتدى تربن ديادا بعد ذلك كيدانغي امبالي فله عذاب عليم يانغان قطام بوتو رنتيغان كماندانغاندي يا أيها الذين آمنوا الله دالي سرقو بينو غاتونغوندي لا تقتلوا السيد كما والله بونكار وأنتم حرم أنا كان نامي نغندي أنا الأمر والله هيجونا أنت كمن والله بونكاري ومن قتله منكم تربن والله بونكار كان نغندي متعمدا أنا دواتيونا كري فجزاؤه أن أتوغادونغا مثل ما قتل من النعم أنغرا كيبي كربنا ميا كربكا تاميسون نغوني كارو ممون نغوني يحكم به angara kibi karadi ngoya jagembaka anna jagembaka wala sugo wala na wala nyogome angara kibi me kari kunna me muga digelli karahu mun non يحكم به ذوي عدل منكم يحكم به ذوي عدل تلون دودun ko nyankit ni tay minkum gella xanonu muslimon nyallini angara kibi kari inara khima na anna jaten muga ni gelli karahu mun non هديا بالغ الكعبة هديا يعني كوين يعني أتلكي مال الكعبة أتلك الكعبة أو كفارة طعام مساكين ولا أقول لنا ما كين كتانا كفارة مغني طعام مساكين مسكين لغني غني
أو عدل ذلك صياما ولا هي أكين جاتين بكونا خيمة أنقوا سومين أبيتو من مي أنا إنكين سلمونتنا سانك من نكين بيتام كونتي رجعنا سوم ليذوق وبال أمره فلان نام أنغرا كبير بارو كندو أن أيان قتل لغنا تيم أيان قتلنا تيم نعم وبال أمره أم بالك يقول ليذوق وبال وبال أمري أهيكل أيان قتلنا تيم عفى الله عما سلف تاسا كنا سربنا غني غير دبري عفى الله الله ينبا عما سلف هو غدن كي آية كندو سرني كيلتو كيا سرنا ما عملي هم لو جلي يروم من كباري يروم من كده كمان جي نتوه كيا كم من غيرك أنت منتوه الله تكين تون عفى الله عما سلف الله كن ينبا هندي خاكني غير هبين دبري إجامانيا أنغا تويبا كي الله تيامبا ومن عاد سربنا سايا كينا كتا فينتقم الله منه الله يتمول دونا دمبو ندبر نغاد والله عزيز ذو انتقام الله كن وراني انتم كايني دمبو عندنا خولين الله نيتامون دوغان تو اي تامون دوغان وهل لكم سيد البهر كمان ndagandi kadangani fangen ni go honunga fangen kanyo honunga ara kun ndaganda kadangani ya وطعامه ara yi go honunga fangen ntangi honu nyeke kine ho ga hangen no Allah su daga no daga ya kusne mente aha متاعا لكم ولسيارة متاعا لكم منهم فواني kadangani wal sayyara aro terallem musir wa terkillen no gonde kana ibe tangi bakka hangen no gonde kana iga ho hon dangay وحرم عليكم سيد البر كما نمبرام ndagala sellan kanyo honu ngada kum paramu kamaga ما دمتم حرما birem be ganda namu en no gonde hibenu ga singanga e kanyen tergana kada واتقوا الله agana du korosi Allah الذي إليه تحشرون kama ne kibe kaga ile ne katai aga katu wanta ka gollo kana du korosi ke ngalaide جعل الله الكعبة البيت الحرام kama nenga alali kaba nya kadangani kai horoma kanyani de قياما للناس na ya sigindinde surundanga alikaba horoma kana harna ya haramga horenda jokono ngani sirro senda ke janu ngani na dangollo alikaba kemmun na hakundu kembe duna kalle mbane horoma ke kun na horoma lay na dangollay kenne duna na hay bawoni kamane ngam fa kende bari sirebe hakke be ga min ngani yugo yugo khudunde ga men nan kaso a sino man ga me yarna ka me muru Allah ya ga gamni hiju ga garame alikaba dur khalla ga yana kende khalla la ken chondo me yara bugunu nan khek ya alikaba kin ha hamidna ga diga janni Allah akbar نعم وشهر الحرام ado horma qasunga والهدي ado hadiyan bay kundu والقلائد ado hadiyan ku ni gi daga nagi igi gadana na tampolya kenni maniya sirena tebu nanti ndoke tamise kun mengara ya akari malikaba kem bakati kagadi wutu kay gatelle gara taguman chulle daga na sirema ga battu ku ka kan ku kan horma honya kana ku ka horma la kana korosi ذلك لتعلموا الذي كيرك pour kana tu أن الله يعلم ما في السماوات alla na hontu ibe akam pato nyiru nogondi وما في الأرض ado hibe ganyem pato nyiru nogondi وأن الله بكل شيء عليم alla kunti fofo suya tuwana nyine alla ya اعلموا aganatu أن الله شديد العقاب alla kundu yanga ngata kote dungine alla yi kutanda ndanga nan daga aga hibe barna burende alla gano tangay وأن الله غفور رحيم alla kundu qafarna yani hinna nan khan jalla fi ula ما على رسول ho ma faren ken kamma إلا البلاغ aganta na kiyani ban akiyani ndemba ndan ken lazim والله يعلم ما تبدون alla na hontu qahri bangan yalla watu وما تكتمون alla na hontu ka kebe hugni gason mun no yalla watu قل mahamran nanti لا يستوي الخبيث ko haramun tellan tanyirono والطيب adu halale ran tanyirono abadan ولو أعجبك كثرة الخبيث har ho haramun tiki gabe nganan kawa la ilaha angana tere asira bure nga kada ngana na bure jurum alati magadam ko bahi limanan ka gum banan terni angana nyakarna ala limanan ka onkinan sirinna bure kene tan ngani annan kil do doro siro na bure ngar katanga am ko to anya tan na bure banta kete mo waymi dehni an kil do yo ala anya ma bure yaga ngana bugu honga la garo na ko sa hasi daw an kil do
anna to gelle hal halal nyanga kamina ka kon timbugande nga kane makamo kon timbugande naam فاتقوا الله أغنى دكرة الله يا أولي الألباب يا حق لقردن كونوا لعلكم تفلحون أمي ودي خنا غني يا أيها الذين آمنوا أغاكم ملغتم من أغاكم مؤمنون لا تفعلوا عن أشياء كما أترني هو غبيا هيني وانا كما كنترن إن تبد لكم جل أنا بانغي غراني تسوءكم خنا خصصونو إتكا ينقان تبون يتي والي كتفارن تي فارن تامبا تيجي هبنا منا faran madan ko ayati faran panya an ngiha bana minna faran dam pa ba din ngiha bai suwa jahannaba abutu ken kuna kamnanti khako mino atongondi la tasyalu an ashiya kama hili gon tirni keni tanga tiktan ne ngan tuturne ngama tiktan ne holo ya ngana kungu ama ba ha annan toron ko sem ko da ba sun den egin nunga ye walle katingati itina ya gare wa muru ma tim magamu ije ngingi mina muru anti ntam maga dan na muru an maga muru anta wasene kinga ngoto da qissa yo ko anti i wo wana gati wa ya gare muru amat kartata maga muru anni gonti mi gada muru atta lagu basunde mi aga sido hige batta yugo qisse ko tara tampa ki arbe muru kuna tampa bare mi ke kun arakta sange no ko anya kamu azam babare meri kira kita sangen won agan ci gorim punci hanay kam ma wakemu ki toronga awa serna ma toron ko to mo godde idi karta tala ga nya partata anna mali ho lagu anna ko hom gon toronga buri Allah gan wala ran ci ron ya nya kenda kuri nya kedan Allah gan wala ran ci ron naam gellana bangi kada ngani qasuno no amari kema suno ke golya asuno wa in tasalu anha kanda tirni baka kempo ya hina yunazzalu alquran wala ga yang kada tirni gabe wada khawsi kida battinga tubudalakum abangina kada de afallahu anha anda bangi kada ina kamo afallahu anha alla en bakema wallahu ghafurun kemo kun alla en bakama ke tirni mo alla kun ghafarani halim no ghina Allah subhanahu wa ta'ala ko ni ko tay ngati faren baba ngati kay ini budare wallahi ko da minnan kanu fari sallallahu alaihi wasallam kimpo nge giri ro ngole bare kita kinne wala man da sakar honne iyo ngati nti faren baba ni kay ni wallahi aw kata ko minnan kanu nan ko naam أليس عليها قوم من قبلكم سرور ترنين ديا بيسلا كان كنتين نقول لين كان كم ترنين نبكم ثم عذبه بها كافرين إذا ترنين كبي إلا كايرا ونتيان ما جعل الله من بهيرة كو هاي كني مكا كافرين يندكو دابان تيهانو كنو نغطو ni sigini na deser ndaku yan yo ko sala surom magana de carte tan mine kawanem bay kiya garanin aga o ganninga qabila suwali nati ki ho ulane ko qabila ndai gana man tan waniya esma digu maro ko non kunta mani gana gonge damina nyi gana gonge mani be ha damina nyi ha qabila suwadu huwa kama ana ya kan ndai gana makembe ba nati turo ko nangoy kunte namu yedi ikuno kenta ho ya kita ko ya dapat ni krigo ya gasa ala nyaade hono kunta khana nyiga nga kudo en tinene billo kabila suwadi ho wamma wala anda get jahali kan gaw mbakani kamane nyem bay giyan kondo ma jala Allah min bahira qara bahira kibi Allah ma nya ama ko Allah ma ko wala sa angana bahira muta nyugobe allati ina turnya kudni agara sino kare kita angana sino kare kita agara lemme be sara lemme ara mel lagare ngana yugonga nyati kenke anyimya sirenta ke chenyi ngana kenda hayt kara kadi duwai anta kursi ani ndati kenni ba kenni bahir wala saiba aro saiba ke be ga konno kundu ken kan huwa saiba ni ta nyogonci agan nyogomon na ngana toyi angana hasuta awaina ko sata saiba kigi ina ga kuron kutina to no kigi ka acende gina haramin wala wasila ga kundu
ke ga kundu kebe gara aga sare aga tammisa aga hoy gondo hoya gara inchara kemba ga kita awa ina ko saraga ina tikira ngana sare buru kemba gati ke kan tegen aga re gondo ya gara nga benchara ina tikira saiba ke kan tegen wala hami ga kundu ke nyogon ci aw ina ke kan tegen kenni kandiya kebe ga da ino gon kon ko aga tammusara ara nyogomo tammisara de hama zahrihi ahal len tang seta kam nam kemba gadi ida ko haramu duma Allah ge gati Allah ma kusunya walakin alladhina kafaru haganda sobina kafira o yanda ke ko yaftaruna ala allahi alkadhib iga garan ko Allah kamande Allah na ko haramu ma haramu ma igar wa aktharuhum la yaqilun iho ga ben tatu وإذا قيل لهم تعالوا جلنا دينا غري إلى ما أنزل الله كتا كيبي الله غدا ينقني وإلى الرسول قال كتا فارين كيبي غدا ينقني فارين كما قالوا أني مكوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا وقوة هنا وقدوا هابني كيبي كما نيمه وقدوا هابني كيبي كما أسيرنا برينو أكون كنا كان فروا أولو كان آباؤهم نجتي هاري هابانو غنا يابا لا يعلمون شيئا إذا انتهر بآياتو النبي جمعنا كان عواسو كنا غنا يغاب انتهر بآياتو غاتب بن من دقاتو كيا كم ولا يهتدون إذا انتك أن نكتا كلنا أسيرنا كتا يا أيها الذين آمنوا أقوم بينو غاتون دي غاكم مؤمنو عليكم أنفسكم أواتي غايم مني دي أواقا كماتي غايم مني قنا غاقلن دو غايم مني لا يضركم من ضل إذ هديتم أنت غاتورنو سيري سانكو أغا سانكو غنن نغني كينشان كو ينتا كنتورنو برند خاوغا كاندي كي آيا كنو مغا حسر مغا رغا ننتغا مغا كندوي faren sahaba nu ngayda adise ke aya ke hammobe aya ke da ke bango nan tanki ngakandi bana nyime amma hada janna sereka wandi amma hada na sereka ba angana kenla hasare kama bonten wono abubakar sirri dati kundum pede ata ga mamenya barna mekka basu Allah wa halakil naka naam wa ila allahi marji'ukum katta Allah na qasu sagenna katta Allah jami'an tusa usabuna qasu ko manten وينبئكم بما كنتم تعملون أنا خباري خلينا نقول له من دبرني أنا أخبر تاريخ من كتان إن شاء الله نكتفي بهذا القدر إن شاء الله ونوستك يا غالي والله نجنا الله جنا سبتي ريكو جمود خير نغني ولك يا الله جنا رجو دعنا نكه قول لك أنتونا كتون دعو ما قد دينغرون بينو يلي الله جنا يام كم ما تكون وانا الصحابة أنكر دينغرا بي الله جنا كل كلامه كم لكن جوانو دي مكين قولين كم الله جنا يام كم ما جنا ينفو سارن ما أدو خرم مون من يمو الله جنا فتنة نكري الله جنا خميس جينا قلنا قبرها وما ذلك الله بيجيز إن ذلك على الله يسير سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك